Tassa angutit inersimasut pissartanngorniunerani massakkut tassa arsaattussat tullinnguupput FC Malamuminngaanniit, tassa Gert Fleischer, Gerti, tassa ukioq manna angutit inersimasut pissartanngorniunerani immikkut maluginiaqassagunarpugut, tassa ivigaasaaqqanut arsaattarfiit pilersinneqarnerani pisortatigut pissartanngorniunnerit ingerlanneqartussaapput. Ilissi FC Malamuk qanoq taanna eqqartorsimavisiuk? Tassa nalunaanngitsumik taanna unamminissaq massakkut sukkanerusimaartoq ingerlasinnaalerpoq, taavalu aamma passukkuminarnerulluni. Taanna piareersarfigisimavarput. Neriuppungalu aamma iluatsikkumaartoq. Tassa ukua Diskobugtip tunuaninngaanneersoq NA-48 unammisussaavarsi, taavalu ilissi avannaatungaaninngaanniit, taanna arsarneq illit taanna qanoq inissinnissaa arsartussannik takorloorpit? Tassa oqaloqatigiissigatsigu arsarnissarput isumaqatigiissigaarput ikioqatigiilluarluta uninnaveersaarlutalu, taavalu aamma imaat erinittannaveersaarluta baanimi soorlu ingerlassasugut. Tassa tuaviuppiluppallaanngitsumik ingerlanissarput eqqissisimasumillu arsarnissarput ulappippallaaratalu ingerlanissarput taanna isumaqatigiissigaarput. Tassa ukua arsartutit agguaqatigiissillugit qassinik ukioqarpat? Inuusupput immaqa 21 missaa. Inuusuttuaraluugamik soorlu siorna aamma taama inuusussimatigisut massakkut aamma taamaapput. Tassa ilaatigut ukua arsartut peqataasut ilaat Qallunaat Nunaanni efterskolemi atuarlutik misilittagaqarfigisimasut, ilissi arsartussat taakkua misilittagaqarfigisimanerlutik? Tassa amerlalaarput imaat Ivikkani arsaarnikuusut. Taavalu massakkut aamma siusinaarlutik tikinnikuupput, taanna maani baani misiligaqqaalaarnissaa naatsorsuutigalugu taamaattumik maanga tikisiarnissaa imaattoq sulissutigisimavara, taannalu pisimavoq. Taavalu aatsaat ippassaani tallimanngormat tikippunga Danmarkimi feriarsinnarlunga maanga toqqaannarakku. Tassa iluatsillugu aamma ullaap ammaanersiornermi ullaap tungaani arsaattakkat kattuffianninngaanniit nersorniarneqarput, tassa ukiut 30 taamatut nikallagalutit aamma nappaammik nalaataqarsimagaluarlutit nersorniarneqarnerat aamma tassuuna iluatsillugu eqqaalaassavarput. Suu tassa tupaallaarujoorujussuarpunga tamanna naatsorsuutiginngilluinnarakku. Takusinnaasakka malillugu nukappiarannguaq naasumik tigummisut taavalu GPU siulittaasoqqaarisimasaa, siulittaasup killinga isumaqaraluarama taanna tuniniaraa sunaaffa. Uanga tuniniartorsuugaanga tuparujussuarpunga kisianni tuppalleqaanga taamatut pineqarama. Tassa ukua arsartussatit uterfigeqqissagutsigit qanoq inississavisi? Unammersuarneq tamaat isigalugu. Naamik massakkut unammilerpusi N-48 tassa inissisimanissarsi. Tassa imaat inissisimanissarput imaassooq sisamanik formationi 4-5-1 taamatut inissippugut. Taanna atussavarput. Imaat unammilluarisi. Qujanaq. Ja, massakkut nikorfaqatigaarput tassa N-48-mi sungiusaasoq Ole Brønlund. Ole, ukioq manna tassa angut inersimasut pissartanngorniunnerani FC Malamuk massakkut unammilerparsi qanoq takorlooruteqarpisi? Tassa aallartissuugut aallartinnittut sukataarluta, aggressiviulluta, presserilluta. Tassa ilissi Diskobugtimi annguttuusi taamatut avannaatungaaninngaanniit unammisassasi FC Malamukki. Soorunami aamma taanna eqqartorsimassavarsi qanoq arsariaaseqassanerlusi? Tassa eqqartorpunga annertuumik qanoq arsariaasissaqarnerluta taavalilluta taakku iluatsinniarsarissavagut. Aamma allat sungiusaasut apersornerani ilaatigut aperivakka tassa ukua Qallunaat Nunaanni ivigaasaaqqanni arsaattarfinni misilittagaqarsimasut, illit arsartutit taakkua misilittagaqarluarsimanerlutit? Tassa amerlanerit misilittagaqarluarput aamma misilittagaqarfigereerpaat qujanartumik taanna. Aamma ippassaq misiliikkatsigu assut iluatsiptutut imaattorsinnaavagut. Arsartut ukioq agguaqatigiissillugu qassinik ukioqarpat? 25. Unammilluarisi. Qujanaq. Aap, tassa. Nuup arsaattarfissuani maannakkut piareerilivipput unammisussat tulliit tassaasut FC Malamuk Uummannaminngaanniit aammalu N-48 Nagdlunguaq Ilulissaninngaanniit. Dommeriusussaq Joshua Poulsen, Josu, taakku baaneqeqqani utaqqivai unammisussat. Tassanilu taagupallassinnaavugut tassa Malamummi arsartussat siullermik. Aajuku isersimaqqaartuussapput Inuutersuaq Løvstrøm, Bernhard Fleischer, Lars Peter Svane, Tita, Morten Fleischer, Nunguaq Løvstrøm, anføreriusoq, Hans Peter Philip Bernhardsen, Johannes Street, Aqqalu Skade, Aqqalua Skade, Aqqa Lars Dalager, Marco Leibhardt, kiisalu Jens Gatti Thorning. Taava Nagdlunguami ukua arsartuussapput Minik Olsvig Jensen, Peter Rosbach, Nick Reimer, Aputsiaq Gabrielsen, Sten Villadsen, Gabriel Petersen, Louis Peter, naa, taanna isersimaqqaassanngilaq, Kaali Lund Mathæussen, Simon Dinesen, Peter Leibhardt, Aqqaluuti Pedersen Jensen, kiisalu Lars Erik Reimer. Aajukualu takusinnaavugut aappaluttunik tujuuluarallit FC Malamuk aallarteqqaartuussapput Nagdlunguarlu qorsunnik qalipaatilinnik tujuuluarallit. FC Malamuk aamma Nagdlunguaq unammineq aallartippoq. Tassa massakkut unammineq aallartippoq, FC Malamuk aamma N-48, tassa pissanganassaaq ukua angutit Diskobugtimi annguttuusimasut N-48 avannaatungaaninngaanneersut FC Malamuk qanoq arsarnertik ingerlatissaneraat, tassalu massakkut arsarneq N-48 arsartiumivaat, siumukanneq FC Malamukip. Tassa aamma arsartumik dommeri siggarpoq. Annertoqarami. Annertoqarsimagami. FC Malamukkormiut ilaat taakku. Tassa. Nalavoq. Baanimullu ikiortaat isilerpoq aporamik taakani baanip sinaatungaani arsaq pilerngullugu. Tassa oqaatigissavara. Puljaqatigivaat ullumi siusinnerusukkut unamminikuusut tassa IT-79 aammalu TM-62 tassanilu IT-79 ajugaallaalaavinnikuuvoq, taamaalillutik 3 pointeqqallutik, taava ukua tassa unammisut qanoq ingerlanissaat apeqqutaassaaq puljami, taama tassani pulje 1-imi inissittoqarnissaanut, runde siulleq naammassinissaanut. Suu, tassa N-48 sungiusaasoq apersornerani tassa oqaatigivaat ukua aamma arsartut ivigaasaaqqat arsaattarfinni aamma misilittagaqarluartut tassa inuusuttut agguaqatigiissillutik 2025 ukioqarput, tassa pissanganassaaq qanoq FC Malamukimut aamma unamminissaat ingerlanerat, tassa massakkut FC Malamukit ingerlatsivoq massakkut. Talerpiata tungaanut indkast. Indkastissapput. Nummer 11, Jens Peter Pele Bernhardsen, indkastilerpoq. Kingumut, indkasterluni Inuutersuaq Løvstrømimut. Nagdlunguulli arsaq aana tiguaa. Forsvarimi tuniorarput. Kaali Lund Mathæussen, siumut Lars Erik Reimerimut, Lars Erik Reimer Sten Villadsenimut, Sten Villadsen Peter Rosbachimut. Kaali Lund Mathæussen. Arsaq uterteqqillugu. Arsaq baanimut. Mataannik isersimagami dommeri siggaleruarpoq. Unitsilaarlugu. Meeqqat sinaani arsaq pinnguaralugu isertittoorsimagamikku. Arsarneq aallarteqqinneqarpoq. Peter Rosbach. Uterteqqillugu Kaali Lund Mathæussenimut. Siumut. Arsaq Arsaq sinaani. Minik Olsvig Svendsen arsaq anisinneqarmat kasterpoq. Kaali Lund Mathiussen. Peter Rosbachimut. Siumukanneq tunniutaraluakkani iluatsinngilaa Malamummiunit tiguneqarpoq. Inuutassuaq Løvstrøm. Nummer 14. Aluas Gade. Indkast Malamumut. Malamummiunit siumorneqarpoq. Aallaqqaammut atii. Nalunaalaartaramik. Indkast. Naa. Hjørne Malamummut. Arsaq animmat Malamummiut. Indkast. Hjørnelerput taakku. Lars Peter Svane. Tita. Tita. Tassa hjørnertussanngorluni piareersarpoq. Tassa periarfissarsiorpoq. Tita aamma ukiorpaalukasinni arsaqataasarpoq. Massakkut arsaaffiup qeqqanut periarfissarsiorpoq. N-48 tassa siulliuffigaat tassani Kaali Lund Mathiussenip siulliuffigalugu arsaq målmandip ajornartorsiutiginnalu Kristen Egede talerpiata tungaanut tunniullugu Kaali Lund Mathiussenimut taavalu massakkut arsaaffiup qeqqa titarneq qaangilaarlugu Malummiummiut arsaq tiguaat siulliuffigalugu N-48-miut siulliuffigaat Peter Labertip kingukanneq tunniullugu Kaali Lund Mathiussenimut, Kaali Mathiussenimut talerpiata tungaanut Peter Rosbachimut, Peter Rosbachip periarfissarsiorpoq siumukanneq. Nummer 2, tassalu Minik Olsvig Svendsen, siumukanneq tunniuteriarlugu Malummiut arsaq tigoqqimmassuk, tassa N-48 arsaq tigoqqippaat nummer Nicky Reimer, Nicky Reimer iliminut tunniuteriaraluarlugu FC Malamukip ingerlateqqippaa massakkut. Nummer 20, Jens Gade Thorning, siumut ingerlatsivoq arsamik. Arsaarneqarpulli Nagdlunguaminngaanniit. Massakkut ingerlatsipput N-48 siumukanneq periarfissarsioraluarput, tassa FC Malamukip målmandiata Ole Jakob Efraimsenip arsaq ajornartorsiutiginnagu siumukanneq arsaaffiup qeqqa titarneq sioqqutilaarlugu N-48-miut siulliuffigaat massakkut Peter Rosbachip, Peter Rosbachip talerpiata tungaanut tunniullugu Aqqalu Pedersen Jensenimut siumukanneq tunniuteriaraluarpaa, tassalu Aputsiaq Gabrielsenimut angumerinngitsoornagu FC Malamukip. Indkast. Taakku nummer 14. Aqqalua Skade indkasterpoq. Arsarli aniseqqinneqarmat aamma indkasteqqilerput. Aqqalua Skade indkastilerpoq. Talerpiata tungaanut. Siumut. Nummer 10, Anguaq Løvstrøm. N-48 massakkut arsaq tiguaa Nicky Reimer, kingukanneq tunniullugu Aqqaluaq Henningsenimut, Henningsenimut tunniuteriarlugu FC nummer 17-ip, tassa Peter Labertip periarfissarsioraluartoq, FC Malamukimi arlaatigut iliuuseqartuarsimagaanni takussavarput. Tassalu linjedommeri oqaloqatigiartorpaa. Tassa Joshua Poulsenip titarnermi linjevogteri oqaloqatigiartorpaa. Aqinnalu qanoq. Soorluuna straffet. Ja, tassa. Straffilerput. Nagdlunguarmiut tassa. Takanna soorluuna piareersalersoq Simon Denissen. Aamma tassalu isertitseriartussanngorpoq Nicky Reimer, straffertussanngorpoq. Tassa immikkoortoq siulleq 7 minutsit ingerlareerput. N-48 straffertussanngorpoq. Tassalu Nicky Reimer isummitsissalluni isertillugulu. Tassani Nagdlunguaq N-48 isertitsisoralugu Nicky Reimer minutsit arfineq-marluk 40 sekundit ingerlareersut. Tassa linjevogterip nalilersimavaa aatsaannguaq Nagdlunguaq ingerlammat attorsimagaa forsvariata taamaalillunilu feltip iluaniimmat. Straffertippaa Nusa Poulsen. Nagdlunguami straffertuni isertitsisuuvoq Nick Tassa Reimer. Massakkut FC Malamuk arsaq ingerlatsivoq, siumut periarfissarsioraluarluni tassa aamma frisparkertussanngorput. Morten Fleischer siumut ingerlatsisoq. Nicky Reimerimit aallarneqarmat. Malamuk siumut saassussigaluarpoq kisiannili Nagdlunguup arsaq pissarsiaraa annaaqqilluguli. Qeqqani imminnut. Aputsiaq Kai Berthelsenip periarfissarsioraluarpoq tassalu aamma frisparkertussanngorput FC Malamuk massakkut. Lars Peter Svane appisinneqarmat frispark Malamummut, Malamummiullu taanna frisparkioorpaat. Nagdlunguarmiut massakkut arsamik ingerlatsipput, tassa siumut kannertalerpiata tungaanut tassa periarfissarsiorput, tassalu Simon Dinesen arsaq qeqqanut tunniukkaluarpaat, målmandip Ole Jakob Efraimsenip. Tassa atii ilaatigut eqarsaatigilaartigu, tassa massakkut FC Malamukkarmiut ingerlatsipput, tassalu Inuuteq Løvstrøm aajuna arsamik siumukalerpoq. Iliminit tunisaqanngilarli Nagdlunguarmiut arsaq tiguaat Peter Rosbach. Peter Rosbach. Kingumut målmandimut Gabriel Petersenimut. Gabriel Petersen uterteqqillugu Peter Rosbachimut. Ava Kali Lund Mathæussen siumut periarfissivoq. Malamummiunilli siulliunneqarpoq nummer 10, Morten Fleischer. Nummer 9, Aunguaq Løvstrøm, nummer 10-uvoq. Nagdlunguarmiut massakkut ingerlatsipput, tassalu Lars Erik Reimer periarfissarsioraluarpoq, FC Malamukip arsaq tigoqqimmagu N-48, tassalu Peter Rosbachip periarfissarsiorpoq kingumut kannertunniullugu. Tassalu Aqulitsiaq Pedersen Jensenimut tunniullugulu Kali Lund Mathæussenimut periarfissarsiorpoq. Siumut kingumut kannertunniullugu Lars Erik Reimerip tunniuteriaraluarlugu massakkut FC Malamukimut indkastertoqarpoq, indkastertussanngorput Nagdlunguarmiut, tassalu Peter Laberg indkasterpoq. Massakkut indkasteqqilerput, tassalu Kali Lund Mathæussen kingumut kannertunniullugu, tassalu massakkut ingerlatsivoq Minik Olsvig Svendsen, siumut kanneq Lars Erik Reimer, siumut kanneq talerpiata tungaanut isummillugu Dennis Dinsenimut isertillugulumi torrallagullugu siumut arpaqataavoq Minik. Minik Olsvig Svendsen siumut arpalluarilluni siuaqataavoq talerpiata tungaanut inimininngaanniit, taamaalillutik Nagdlunguaq minutsit 11 ingerlareersut isertitamik aappaat isertippaat. Malamuk suli isertitaqanngitsut. Malamullu aallarteqqaarpaat arsaq Morten Fleischer. Inuutersuaq Løvstrømimut. Siumut sinaatigut ingerlappaat. Isertitsisuuvoq Minik Olsvig Svendsen. Ingerlatsipput Bernhard Fleischer. Arsaq qeqqani unammissutigineqarpoq. Meterit tamaasa unammissutigivaat massakkut. Tassa massakkut. Arsaq tigummillugu. Annaavaalli. Frispark. Malamummut. Tassalu Steen Malamuk massakkut arsamik ingerlatsiniarpoq. Frispark. Malamummut. Siumut, qutsiakkut, talerpiata tungaatigut, nummer 11, Hans Peter Bernhardsen, tunineqaraluarpoq, kisianni Nagdlunguarmiut siulliuffigalugu anisippaat indkast. Aqulitsiaq Pedersen Jensenip anisimmagu. Aqqaluaq Skade indkasteriartarluni. Taakku piareerpoq. Minutsit 12, måli marluk pissarsiaratsigit immaqa unammineq målerfiungaatsiarsinnaavoq. Tassa taanna pissanganartua tassa ukua FC Malamuk aamma N-48 unamminerat massakkut Nagdlunguarmiut indkasterlu periarfissarsiorput. Tassalu 23-mut Lars Erik Bro Reimerimut tunniuteriaraluarlugu FC Malamuk siulliuffigalugu massakkut arsaaffik qeqqanut nummer 9, tassa Morten Fasiak. Mark Leibert, imissaamik pulangajalluinnarpoq. Ilummut. Massakkut Aputsiaq Gabrielsen siumukanneq periarfissarsiorpoq, arsaaffitsiarneq qaangiungaatsiarlugu kimmut tunniuteriarpaa. Tassalu Lars Erik Reimerimut, Lars Erik Reimerimut kiimukanneq tunniullugu Peter Rosbachimut, Peter Rosbachimut Kaali Lund Mathiussenimut kiimukanneq Kaalip tioqqippaa, Kaali Minik Olsvig Jensenimut, Kaali Lund Mathiussenimut. Massakkut Peter Rosbach periarfissarsiorpoq talerpiata tungaanut. Nagdlunguarmiut siumukanneq ingerlatseriarnissaminut arsaaffiup Simon Denisenimut, Simonip arsaaffik Stine Villadsenip, Stine Villadsenip periarfissarsiorluni siumukanneq FC Malamuk arsaq siulliuffigalugu. Nummer 7, Bernhard Fleischer, siumut tunniuteriaraluakkani. Anisimmagu indkast Nagdlunguamut. Peter Rosbach, Simon Løvstrøm, Simon Denisenimut, Simon Denisen periarfissarsiorpoq arsaaffiup qeqqanut, tassalu Lars Erik Reimerimut, Lars Erik Reimer ilimi tunniuteriaraluaraa, tassalu offside. Offsideerput. Aputsiaq Gabrielsen utaqqisimagami. Frispark Malamummut. Takanna Inuutersuaq Løvstrøm. Frisparkissalluni piareersarpoq. Siumukanneq qutsiaakkut ilimanarpoq. Tassalumi Marco Leibert tuneriaraluarpaa kisiannili Nagdlunguarmiunit siulliuffigineqarluni. Tassa Finni aamma ukua angutit inersimasut pissartanngorniunnerani nunat allat unammisartut allannguuteqassanersut pissanganassaaq, tassami kinguariit ukua aamma inuusuttut tassa 20-t sinnilaarlugit ukiut arlaqartut malunnarpoq uku unammisut siulliit peqataasut allannguuteqarnissaanut pissanganassaaq. Suu, tassa nutaanik takkuttoqartuaannarpoq ukiut tamaasa pissartanngorniunnerni aamma tamanna qularnanngilaq nunani allanut sungiusaasut aamma maluginiarumaaraat taakku kikkut qanoq piginnaaneqarnersut. Massakkut Nagdlunguarmiut tassa Minik Olsvig Svendsen periarfissarsioraluarpoq, tassani målmandiata Malamup tassani tassalu Johannes Stritz ajornartorsiutinik arsaq siumukanneq arsaaffiup qeqqanut ingerlatsipput, massakkut Angutinguaq Løvstrøm. Løvstrømip ingerlatsivoq. FC Malamukkut talerpiata tungaanut saassussalluni periarfissarsiorput. Tassalu arsaq avannut anisillugu. Frispark Nagdlunguamut. Taanna. Assut. Nummer 12. Isiginnaartut assut nipaapput. Gabriel Petersen. Målsparkilerpoq takanna. Nagdlunguami. Tassa Nuuk illoqarfik sineriamminngaanniit tassa inoqangaatsiartuumik innuttaasut arlaqarmata illersuisorluni aamma peqalaassagaluartut massakkut FC Malamuk periarfissarsioraluarput. Kisianni tassa massakkut. Immaqa aamma isiginnaartarfiup anori sammiamiuk nillikujummat immaqa tamanna nipaannerannut aamma pissutaaqataasimassaaq. Karl Lund Olsen Mathiussenip Simon Denisenimut ingerlatsivoq, massakkut Peter Labertip talerpiata tungaanut periarfissarsiorpoq, tunuaninngaanniit Simon Denisen massakkut aamma Minik Olsvig Svendsen. Lars Erik Reimer massakkut Simon Denisen. Saamiata tungaanut periarfissarsioraluartoq FC Malamuk arsaq siulliuffigalugu. Tunniuteriaraluarpaa iluatsinnagu. Malamuk nummer 11, Hans Peter Bernhardsen, aamma siumut ingerlatseriaraluarpoq arsarli annaallugu. Kaali Lund Mathiussen. Saamiata tungaanut tunniullugu iliminut kinguarinneq Karl Lund Mathiussen Peter Rosbachimut, Peter Rosbachip periarfissarsiorpoq, talerpiata tungaanut tunniullugu Minik Olsvig Svendsenimut, Simonimut, Simon periarfissarsiorpoq, arsaaffik titarneq qaangilarlugu periarfissarsiorpoq. Tassalu Assut kastertussanngorput. Taanna Simon Dinesen ingerlalluaqattaarpoq, Malamummiut ajornartorsiorteqattaarpai. Nummer 15. Suu. Tassa talerpiata tungaaniittoq. Frispark. Talerpiata tungaani. Nallunnguaq. Peter Rosbach isimmitsissallugu piareersarpoq. Talerpiata tungaaninngaanniit siumukanneq. Tunniullugulu tunniuteriarpaa Peter Lapartimut, Peter Lapart periarfissarsioraluarpoq Simonip. Periarfissarsioraluarluni FC Malamuk siulliuffigalugu anisimmassuk massakkut hjørnissapput. Hjørnespark tassalu talerpiata tungaaninngaanniit isimmitsissalluni Peter Lapart. Periarfissarsiulerpoq arsaaffiup qeqqanut. Isimmillugu tassa Titap. Lars Peter Svanep niaqornillu uperpaa. Nummer 10 isimmitsialerpoq Steen Villadsen. Arsaq anisimmagu talerpiata tungaanut. Målspark. Malamummi. Morten Fleischer, takanna arsamik siumoorulerpoq. Qutsiakkut, qeqqata nalaanut, Tita. Niaqormitassippaa arsarli Nallunnguarmiunit. Siulliuffigineqarluni frispark. Steen Villadsen tassa tunuaninngaanniit orlusinneqarami. Aana arriillisinnaammat takusinnaavarput naallertikkami. Frispark. Isummitsissaq Kaali Lund Mathiussen. Talerpiata tungaanut kingumukanneq tunniuppaa Karl Rosbachimut, Karl Rosbachip Steen Villadsenimut, Steen Villadsen periarfissarsioraluarpoq, FC Malamuk siulliuffigalugu kingumukanneq periarfissarsiorput. Massakkut Aputsiaq Gabrielsen anisimmagu. Frispark. Frispark. Malamummiut. Malamummiut. Inuutersuaq Strømmertaata siumut. Qeqqanoorpaa Marco Leibhardt. Neriarlugu kisiannili Nallunnguarmiunit Peter Rosbachimit siulliuffigineqarpoq. Simon ingerlatsivoq tassalu talerpiata tungaanut. N-48-miut periarfissarsiorput siumukanneq tunniuteriaraluarlugu FC Malamukkermiut siulliuffigalugu arsaaffigitilerneq. Marco Leibhardt utimut. Morten Fleischerimut. Morten Fleischer siumut. Aamma N-48 siulliuffigalugu tassalu Steen Villadsenip siumukanneq periarfissarsioraluartoq FC Malamukkut arsaq siulliuffigalugu talerpiata tungaanut siumukanneq. Tita, Lars Peter Svane, arsamik siumioq. Qeqqanulli tunniuteriaraluaraat Malamummiut Nallunnguarmiut siulliuffigalugu tiguaat Gabriel Petersenip målmandip siumorlugu Malamummiulli aamma siulliuffigeqqillugu Inuutersuaq Løvstrømip siumut. Aannguaq Løvstrømimut, Aannguaq Løvstrømip uterteqqillugu arsaq utimut. Morten Fleischerimut, Morten Fleischer siumut. Tunniuteriaraluarpaa nummer 11, Hans Peter Bernhardsen, tunniuteriaraluarlugu iluatsinngilaallu Nallunnguarmiullu arsaq tigoqqillugu. Peter Rosbachip siulliuffigalugu taavalu Lars Peter Reimerip iliminut tunniuteriarlugu tassa FC Malamukkormiut anisimmassuk indkastissapput saamiata tungaaninngaanniit takanna siumukanneq Simon Denisenip kingumut tunniuteriarpaa massakkullu tassa N-48-miut aamma indkasteqqissapput saamiata tungaaninngaanniit tassalu nummer 7 Nick Reimer periarfissarsiorpoq siumukanneq. Aniseqqillugulu tassa N-48-miut indkastertuassavaat Aqulutsiaq Pedersen Jensenip. Nick Reimerimut, Nick Reimer kingumukanneq tunniullugu arsaq N-48-miut Kaali Lund Mathiussenip talerpiata tungaanut Minik Olsvig Svenningsenimut. Kaali Lund Mathiussenimut. Peter Rosbach arsaq siumukanneq tunniuppaa, tassa tunniuteriarpaa Steen Villadsenimut arsaq anisillugulu tassalu Morten Fleischerip niaqornillugu siulliuffigalugu anisippaat, tassaniili niaqumminnerani Nagdlunguarmiup isimmeriaagaa eqqortikkami takanna annialaarpoq Morten Fleischer. Takannalu Nagdlunguarmiut qeqqanoorunissaminnut piareersarput. Tassa oqaatigisinnaavarput Nuup arsaattarfissuani, tassa isiginnaartut aamma ilaatigut ikillaarsimapput, massakkut tassa periarfissarsioraluarput N-48-muni. Nagdlunguarmiut massakkut Simon saamiata tungaaninngaanniit periarfissarsiorput arsaaffiup qeqqanut. Tassalu FC Malamukip arsaq kinguarsimasut ilaat Morten Fleischerip siumut anisippaa, Nagdlunguarmiullu indkasteqqittussanngorput sinaani. Aqqulitsiatsiaq Pedersen Jensen indkastertussanngorpoq saamiata tungaaninngaanniit. Siumukanneq. Minutsit 24 siulliit malunnarpoq Nagdlunguup arsaq tigumminerujussuuaa. Aamma tuniorattaqattaarlugu uterteqattaartaramikku forsvarinullu siumuinnaq ingerlanatik. Karl Lund Mathæussen periarfissarsioraluarpoq, kingumukanneq 9 minut tunniuteriarlugu massakkut siumut isimmitsigaluarput Nagdlunguarmiut, tassalu Nagdlunguarmiut siumut arsaaffik titarneq qaangilaarlugu Peter Laarbæk, kingumukanneq tassalu Peter Rosbach, arsaq saamiata tungaanut Aqqalutsiaq Pedersen Jensenimut, siumukanneq periarfissarsiorput Nagdlunguarmiut, tassalu ingerlatsippoq Aputsiaq Berthelsenip anisimmagu. Indkast. Indkast Malamummut. Taakku Inuutersuaq Løvstrøm indkasterpoq. Siumut ilinginnut Kita, Lars Peter Svane, taqqani arsamik ingerlatsivoq. Siumullu. Ilingiullugu. Iliminut. Uterteqqippaat. Aammali kisianni nummer 11, Hans Peter Bernhardsenip ungasianiit iserteriaraluarlugu måli aniarpai. Aamma tunniussimasimasuuniuk sinaanut periarfissamik annertunermik pissarsisinnaagaluarpoq. Torrallavillugu siumut ingerlakkaluarpaat Malamummiut. Tassa minutsit 25 ingerlareerput, N-48 marloraarluni FC Malamukki susaaqasoq. Tassa oqaatigissavarput angutit inersimasut pissartanngorniunnerani ullumikkut siullermi unamminerit ingerlanerit pingasut massakkut ingerlaneqarput, tassalu FC Malamuk N-48-lu, massakkut FC Malamuk periarfissarsioraluarpoq, tassalu Lars Dalager siumut ingerlaniarsarisoq Nagdlunguarmiunit asserneqarpoq, indkast Malamummut saamiata tungaani. Lars Dalager takanna indkastissalluni piareersarpoq. Aqqaaniippoq Jens Gatti Thorning. Aamma Bernhard Fleischer. Siumut tunniunneqarpoq Nagdlunguarmiut siulliuffigineqarluni. Nicky Reimer massakkut N-48 siulliuffigigaluarlugu FC Malamuk Titap massakkut arsaaffiup qeqqaninngaanniit siumukanneq periarfissarsioraluarpoq, massakkut Titap kingumut arsaq. Iliminut tunniuteriaraluarlugu Nagdlunguarmiut siulliuffigivaat. Aputsiaq Gabrielsen periarfissarsiorpoq takanna, målmandip ajornartorsiutiginagu FC Malamukkip Johannes Stripip arsaq periarfissarsiorpoq. Siumukanneq isimmissallugu qummut isimmingaatsiarpaa, N-48-miut siulliuffigivaat, tassani Nagdlunguarmiut siulliuffigalugu. Malamup siulliuffigigaluarpaat. Peter Laarbaatsimut tunniuteriaraluarpaa, massakkut Malamukkermiut ingerlatsipput. Anguaq Løvstrøm. Simon Dinesen. Dinesen. Lars Erik Reimerimut, Lars Erik Reimer Peter Laarbaatsimut, kingumukanneq Kali Lund Mathiussenimut, Kali Lund Mathiussenip talerpiata tungaanut periarfissarsiorpoq, siumukanneq tunniullunilu tassalu Peter Laarbaatsimut, Peter Laarbaat periarfissarsiortoq FC Malamuk arsaq tigoqqikkaluarpaa, Peter Laarbaat siulliuffigalugu Minik Olsvig Svendsenimut siumukanneq tunniuteriaraluarpaat. Målmandiata Johannes Stripip arlatigut siumullu isimmissallugu piareersarluni. Qutsiakkut tamarpaa. Malamummiunilli siulliuffigineqarnani, Nagdlunguarmiunit siulliuffigineqarpoq, annaaqqinnallu. Nagdlunguulli. Tassa Lars-Erik Reimer periarfissarsioraluartoq, FC Malamut arsaq tigoqqippaat, tassa periarfissarsiorput siumukanneq. Malamut. Nummer 10, Anguaq Løvstrøm. Siumut. Niullugu, qeqqanut iserteqqillugu. Bernhard Fleischerip. Arsarli Nagdlunguarmiunit siulliuffigineqarluni. Iserteqqinneqarpoq. Simon. Kaali Lund Mathiassenimut. Periarfissarsiorput massakkut FC N-48-miut, tassalu Minik Sørensenip periarfissarsiorpoq, kingukanneq Simon Denisenimut, Simon Denisenip saamiata tungaanut, tunniullugu tassalu Aputsiaq Gabrielsenimut. Massakkut arsaaffiup qeqqanut FC Malamut arsaq tigoqqippaat. Aammalu N-48 Kaali Lund Mathiassenip arsaaffiup titarneq qaangilarlugu ingerlatsipput N-48-miut, tassalu FC Malamut siulliuffigalugu massakkut siumukanneq talerpiata tungaanut. Hans Kaali Thorning. Ingerlavoq, aqunneqarporlu. Simon Denisenimit. Peter Laarbaatip kingukanneq Kaali Mathiassenimut, Kaali Mathiassen siumukanneq tunniullugu Lars-Erik Reimerimut, Lars-Erik Reimerip Minik Olsvig Svendsenimut, taava Peter Rosbachimut, Peter Rosbachip saamiata tungaanut siumukanneq utertippaat. Peter Rosbach Simon Denisenimut arsaaffiup qeqqata tungaanut kingumut tunniullugu Minik Olsvig Svendsenimut, Peter Rosbach siumukanneq arsaaffik titarneq qeqqa qaangerlugu ingerlatsipput N-48-miut, tassalu siuarpoq Peter Laarbaat siumukanneq periarfissarsioraluarpoq FC Malamut siulliuffigalugu. Malamut arsamik tigusivoq, Tita Lars Peter Svane. Siumut tunniuppaat Marco Leibartimut, Marco Leibartili Peter Rosbachimit. Unammillerneqarluni Peter Rosbach arsaq anisimmagu, indkast FC Malamut. Taarsiisoqarnialerpoq. Aajuna FC Malamummi nummer 2. Isilerpoq. Nummer 16. Nummer 16. Aqqalu Stalager. Nummer 2. Arsarneqarpoq. Minutsit 30 ingerlareersut. Malamut arsamik ingerlatseriaraluarpoq. Nagdlunguamillu arsaarneqarlutik. Nagdlunguarmiut arsaaffiup titarneq soqutilerlugu tassa Lars-Erik Reimer periarfissarsioraluartoq FC Malamut nummer 10 tassalu angutit Angunnguaq Løvstrømip. FC Malamut periarfissarsioraluarpoq Nagdlunguarmiut siulliuffigalugu nummer 10 tassa Sten Villadsenip arsaq anisimmagu FC Malamut indkastertussanngorpoq. FC Malamummi Angunnguaq Løvstrøm periarfissamik pissarsingajalluinnaruarpoq Marco Leibartimit tunineqarluni. Indkast. Kaali FC Malamut. Mathiussenip anisimmagu. Ukua oqaatigisinnaavarput tassa raatiukkut aallakaatitsinnginnatta kisianni raatiukkut aallakaatitseqqissagut tassa nalunaaqutaq arfineq-marlunut siuteroq aamma Kaassassuk unammilerpata arfineq-marlunut tanneq aqqaneq raatiukkooqqissapput kisianni oqaatigissavarput KNR TV angutit naggataarnermi unammersuarnermi unamminerit tamaasa aallakaatittassammagit raatiukkut ilaatigut nalunaaqutaq tallimanut aallakaatitsiffigisassannginnamikkut taanna erseqqissaatigilaassavarput. Massakkut tassa Nagdlunguarmiut hjørnertussanngorput, saamiata tungaaninngaanniit hjørnertussanngorput Nagdlunguarmiut. Qeqqanut periarfissarsiorpoq nummer 14, tassalu Kaali Lund Mathiussen niaqqummillu ilinnut tunniuterialerpaa. Arsaaffiup nummer 10, Sten Villadsenip siumukanneq isumaqalerpaa, FC Malamut siulliuffigaat Simon Denisenip periarfissarsioraluarpoq aamma Peter Rosbach. Peter Laarbaatip periarfissarsioraluarpoq anisimmagu, tassalu massakkut FC Malamukkammiut. Takanna Morten Fleischer målsparkissalluni piareersarpoq. Siumoorpaa. Titap Lars Peter Svanep siulliuffigalugu iliminut Hans Peter Bernhardsenimut tunniukkaluarpaa, Nallunnguarmiulli aamma arsaq siulliuffigeqqippaat aamma. Nallunnguarmiut ingerlatsipput tassalu nummer 7, Nicky Reimer, Nicky Reimer periarfissarsioraluarpoq Lars Erik Reimerimut tunniuteriarlugu FC Malamukkamut siulliuffigalugu massakkut siumukanneq. Ai, tassa attorpaa FC Malamukkammiut tassalu Marco Leibartip assamminik attoramiuk frispark Nallunnguamut. Minutsit 33 tassa ingerlareerput immikkoortumi siullermi Nallunnguaq marloraqavoq. Aana arriillisinnerani ersippoq. Minik Olsvig. Peter Rosbachimut, Peter Rosbachimut saamiata tungaani ingerlatsivoq Aqqalutsitsiaq Pedersen Jensen, siumukanneq. Nallunnguarmiut periarfissarsiorput tassunga Nicky Reimer aammalu Aputsiaq Gabrielsen tuneriaraluarlugu tassalu massakkut. Sukkasoorujussuarmik siumut saassussigaluarput Malamummiulli. Nummer 9, Morten Fleischer, taata tunniunneqalersoq takulerlugu anisippaa, taamaalilluni Nallunnguaq indkast saamiata tungaani. Aqqalutsitsiaq Pedersen Jensen, Simon Denisenimut, Simon Denisenip utimut tunniuteriarlugu massakkut Aqqalutsiaq Kaali Lund Mathiussenimut, Kaali Lund Mathiussen arsaaffiup titarneq qaangilaarlugu Minik Olsvig Svendsenimut talerpiata tungaanut Simon Denisenimut tunniuteriaraluaraa FC Malamut titap. Lars Peter Svanep tigugaluarpaa kisianni Malamummiut annaaqqippaat. Nallunnguarmiut anisimmassuk. FC Malamuk. Inunnguaq Lange indkasterpoq. Nummer 20, Jens Kaali Thorningip niaqqummillugu anisimmagu. Indkast Nallunnguamut. Nallunnguaq indkasterpoq Peter Rosbachip, Peter Rosbachip siumukanneq Simonimut tunniuteriaraluarlugu tassa FC Malamukkammiut aamma anisimmassuk. Peter Rosbachip periarfissarsiorpoq Simon Denisenimut, Simon Denisenimut FC Malamuk siunissaq titap siulliuffigalugu. Sukkasuumik siumut saassussipput nummer 10, Angunnguaq Løvstrøm, siumut sukkasuumik saassussigaluarpoq Kaali Lund Mathiussenimilli arsaarneqarlutik, Nallunnguup arsaq tigoqqippaa. Kaali Lund Mathiussenip tassa Lars Erik Reimerimut, Lars Erik Reimer utimut Sten Villadsenimut. Ingerlappaat Nallunnguarmiut kiimukanneq arsaq ingerlappaat tassalu Aqqalutsitsiaq Pedersen Jensenip periarfissarsiorpoq. Kaali Lund Mathiussenimut, Kaali Lund Mathiussenip Peter Rosbachimut, Peter Rosbachip titap FC Malamukip tigugaluarpaa massakkut Nicky Reimer periarfissarsiorpoq arsaaffiup titarneq qaangilaarlugu kiimukanneq, siumukanneq ingerlatseqqippoq tassalu frispark Nallunnguamut. Tunuaninngaanniit. Malamunngaanniit nummer 10, Angunnguaq Løvstrøm, mianersoqqussummik tunineqarpoq. Nummer 10, Malamummeersoq Angunnguaq Løvstrøm, mianersoqqussummik taavigineqarpoq uani frisparkiliornerani. Qanoraluarpaat Nallunnguarmiut. Malamummiulli peerpaat, sinaatigut siumooraluarpaat, kisianni soorlu Nallunnguarmiut siulliuffigisagaat. Minik Olsvig Svenningsen, Kaali Lund. Annertoqarsimagami. Tassa Malamummiut ilaat annersimammat arsarneq unikkallarpoq. Takanna. Takiartaasaq animut isarpoq. Kioriartorlugu takanna. Finni, tassa ukua Nallunnguarmiut FC Malamukkilu immikkoortoq siulleq 37 ingerlareerput aamma arsarnerat soorluuna paarlakaangaatsiartut illuatungaaninngaanniit tassa. Suu. N48 Nallunnguarmiut immikkoortoq siulleq minutsit arlallit tigumingaatsiareerput. Suu, tassa malunnarpoq Nallunnguup naqqatigut arsaq tigumminiarsaralugu aqunniassagamikku taamatut målip tungaanut, nammineq målimit tungaanut uterteqattaaraat Malamukkut imatut, immaqa oqarsinnaavugut tigugaangamikku sivisuallaartut Qaqortumik tigummineq ajorpaat siumoorniarsaralutik annaasaramikku imatut siumullu utimullu tunioraanni Malamukkut maannakkumut atunnginnamikku taamaammat oqarsinnaavoq Nagdlunguup arsarneq annertunerusoq tigummivaat aqullugu. Tassa Nagdlunguup sungiusaasoq Ole Brønlund tassa aamma oqaatigimmagit uku arsartut Qallunaat Nunaanni atuarsimallutik ilaatigut niviarsiaqqanik arsaattarfinnik sungiusimalluartut aamma oqaatigimmagu malunnarpoq aamma tassuuna arsarnertik iluaqutigineraat. Suu, aamma malunnarpoq sukkasuumik taamatut arsarneq ingerlanniarsarivaat imatut nammineq tigummivallaarnagu tunioraanneruniarsaralutik. Suu, massakkut Nagdlunguarmiut saamiata tungaanut ingerlatsipput tassalu Aqqalutitsiaq Pedersen Jensenip kingukanneq, massakkut Karl Mathiussen, Lund Mathiussenip siumukanneq saamiata tungaanut arsaq ingerlatsipput, arsaaffiutitaarneq qaangilaarlugu kingumut uterteqqippaat tassalu Aqqalutitsiaq Pedersen Jensenip tunniullugu Peter Rosbachimut, Peter Rosbachip siumukanneq talerpiata tungaanut periarfissarsioraluarpoq, FC Malamukkormiut arsaq tigummassuk. Massakkut siumukanneq periarfissarsiorpoq. Arsaaffiutitaarneq. Fleischerip siumut tunniuseriaraluarpaa ilimanilli tunisaqarnani. Taamaalillutik Nagdlunguarmiut arsaq aamma tigoqqillugu. Lars Erik Reimer siulliuffigalugu massakkut Peter Larbrechtip Simon Denisenip talerpiata tungaanut arsaaffiup qeqqanut. Morten Fleischerimilli arsaq unitsinneqarpoq siumullu tunniuteriarlugu kisianni annaavaat. Nagdlunguarmiut presseripallaqqittaramik arsaq annaagaangamikku taamaalillutik Malamummiut piffissaqartinnagit eqqissillutik tunioraatsinnissaannut. Suu, Nicky Reimer periarfissarsiorpoq kingukanneq tunniullugu tassalu Peter Rosbachimut, Karl Lund Mathiussenimut, Karl Minik Olsvig Svendsen talerpiata tungaanut periarfissarsiorpoq siumukanneq Peter Larbrechtimut, Peter Larbrechtip tuneriarnerani tassa anisimmassuk. Indkast Malamummut, nummer 2, Nunnguaq Lange. Indkastilerpoq takanna. Siumut tunniuteriaraluarpaa kisianni Nagdlunguarmiut siulliuffigalugu Simon Denisenip malersaraluarpaa. Morten Fleischerilli Titamut tunniuppaa, Titap siumut. Jens Karl Thorning saamiata tungaanut ingerlasoq tunivaa. Titamut uterteqqillugu. Frispark. Tita aallarneqarami arsamik tunniusseriarnerani. Tassa immikkoortoq siulleq minutsit 41 tungaanut ingerlavoq, tassa oqaatigisinnaavarput N-48 marloriarluni FC Malamuk susaaqasoq. Tassa tassunganassaaq una arsarneqannaammassinneqassanersoq massakkut FC Malamuk iserteriaraluarpaa målit nukasui qummukanneq. Nummer 19, Marco Leibhardt, isertitseriaraluarpoq. Immaqa qanoorsimasuuniuk periarfissaqarnerusimassaluarput uku angisoortai siumut siuaqataanikuummata. Massakkut tassa Gabriel Petersenip Minik Olsvig Svendsenimut periarfissarsiorpoq talerpiata tungaanut. Peter Leibhardtimut, Peter Leibhardtimut uterteriarlugu Minik Svendsenimut, Simon Denisenimut, Simon Denisen Peter Rosbachimut, Peter Rosbach kingukanneq siumukanneq periarfissarsioraluarpoq massakkut 17 Peter Leibhardt siumukanneq isummikkaluarpaa tassa målmandip ajornartorsiutigaannilu Johannes Stridtip arsaq siumukanneq arsaaffiutitarneq tikilaarlugu massakkut Simon Denisenip N-48 20 Nicky Reimer periarfissarsiorput tassalu nummer 9 Aputsiaq Gabrielsen siumukanneq isummikkaluarlugu FC Malamukkormiut siulliuffigalugu arsaaffiup qeqqanut. Nagdlunguarmiut takanna Kaali Lund Mathiussen siulliuffigalugu siumukanneq periarfissarsiorpoq arsaaffiup qeqqa qaangilaarlugu. Arsaq anisimammat indkast FC Malamummut. Takanna FC Malamummi indkastilerpoq. Aamma arsaq aneqqimmat indkasteqqilerput Malamummiut Aqqaluaq Skade. Arsarpoq indkasteqqissalluni. Minutsit arlaqarunnaarput muminnissamut aamma. Soorlu ingammik Malamut immaqa eqqartugassaqarnerussaaq Nagdlunguaminngaanniit ukua Nagdlunguup tunioraanneri alitsinniarsarissallugit taavalu aamma chancinik amerlanernik immikkoortup aappaani pissarsiarniarsarissagunik. Aputsiaq Gabrielsen siumukanneq periarfissarsioraluarpoq, FC Malamukkormiut siulliuffigalugu siumukanneq. Takorpiaat tungaanut ingerlatsipput. Aqqaluaq Skade siumut. Aqqaluaq Skade siumut. Marco Leibhardt. Uterteqqillugu. Nummer 10. Morten Anguaq Løvstrøm. Arsamik siumuvoq. Morten Fleischerimut, Morten Fleischer siumut ingerlatsivoq. Saamiata tungaanut nummer 20. Periarfissanik pissarsilluinnangajakkaluarpoq Jens Gary Thorning. Gabriel Petersenip arsaq ajornartorsiutiginnagu siumukanneq. Isummippaa massakkut tassalu Nick Reimer periarfissarsiorpoq. Tassalu siulliuffigalugu massakkut Simon Dinesen iserteriaraluarpaa kisianni tassa saamiata tungaanut arsaq anisimmagu målsparkertussanngorput. Målspark. FC Malamukkormiut takanna saamiata tungaaninngaanniit, talerpiata tungaaninngaanniit. Inuutersuaq Løvstrøm. Siumuussallugu. Piareersarpoq. Tassa soorluuna dommerip nalunaaqutaqarani qiviallattaagaa tassa. Minutsit 44 ingerlareerput taavalu. Naluara dommeri ilassutissaqarsimassanersoq annilaarpoq. Nick Reimer periarfissarsiorpoq. Tassalu Peter Leibhardtimut tunniuteriaraluarlugu massakkut. Tassa hjørnesparkertussanngorput N48 tassalu saamiata tungaaninngaanniit. Peter Leibhardt arsamik isummitsissalluni takanna piareersalerpoq. Tassa oqaatigisinnaavarput immikkoortoq siulleq naammassilermat dommerip ilassutaa pequtaaginnassaaq massakkut. Peter Leibhardt saamiata tungaaninngaanniit isertitseriassalluni hjørnesparkilerpoq. Tassa arsaaffiup qeqqanut. Tassalu Peter Rosbachip siulliuffigalugu arsaaffik talerpiata tungaanut. Nakkatsivoq FC Malamukkip siulliuffigalugu nummer 10, Sten Villadsenip siulliuffigalugu anisimmassuk tassa hjørneqqilerput. Talerpiata tungaaninngaanniit N48 hjørnesparkertussanngorput takanna Sten Villadsen isummitsissalluni qeqqanooriniassalluni siumukanneq isummitsivoq tassalu massakkut Simon Dinesen periarfissarsioraluarpoq N48. Simon Dinesenip massakkut Sten Villadsenip siumukanneq saamimmut tunniuteriarpaa massakkut tassa. Frispark. Frisparkilerput. Siumut Anguaq Lange. Morten Fleischerinngikkuni naallammerammat. Josef Poulsen dommerip sikkammissaa utaqqinnerparput. Ilassutaasimasut paasinnginnatsigu qanoq minutsit amerlatiinnassapput. Tita. Tita massakkut ingerlatsivoq tassa FC Malamukkip arsaaffiup qeqqanut titartaaniarlugu Lars Lund Mathiussen tassa immikkoortoq siulleq. Naammassivoq tassalu N48 marloriarluni FC Malamuk susaaqasoq. Immikkoortup aappaa aallartilerpat maanngaanniit KNR TV-kkut aallakaatitsinerput nangeqqissavarput.